Cucaah cun hihi na van chimmi ah khan ralkap mah le ralkap tete thinlung ah khan mah le mah i kah kan duh lo u le nau timi thinlung kha an pu ve. Cun Chinlung City a rak phanmi hna zong nih kha bantuk kan duh lo caah kan dih cu nan sinah kan ra ti kha si. I cun cunglei i an hruaitu he hna zong kan i chawn na van ti fawn tikah hi bantuk thinlung cu kan i tim lo ti kha a si fawn. Le cun anmah le le kanmah le ralbawi tiang zong khan ka chawnhter hna na ti i ti. A si ah teh hi pin thil a cang khomi ah hin nangmah nih na chawnhmi te kha a tawinak zong tein zei cu dah an i timh taktak mi si hnga? Cuti an chimmi bia cu an thinlung taktak a si ko hnga maw? Asiloah teh zei ka ti la a chunglei le te a lenglei zong he rak i lo lo khomi si cah khan nangmah na hmuhmi te kha a tawinak zong te khan zei ruang dah khi ka hmunhma ah khin khi ti khin nei an lak i mah uniform si lomi hna midang uniform hna hruk in an cawlcangh timi te kha a tawi zong te khan van kan chim ruah law cucu ramleng lei in dah i thokmi si lai i khi kan lei in dah i thokmi a si kho timi kha kha zawn te kha a tawinak zong in van lut deuh vak ding ka van in request than ta. Okay. Si mah hi keimah ka hmuh ning ti cun ramchung lei hnakin ramleng lei in phek hi zakhat chung a 70 cu a si lai ti kha fiang. Oh. I ramleng lei an supporter pawl nih hin an va kal khawh ve lo caah khan an hmuh ve lo caah khan kan lak hrimhrim lai kan lak ṭhan lai ti het chet te fan lai an tuah peng ko khe ka khat te kha an biachim khi ngai ko lo ma kha si caah khan cun amah ralkap khi atu ah a zammi an tam tuk ko hna kha cu kan tam thuk pi khi kan va i ceih awk kha va si lem lo caah khan an duh le an va lut an va zam ko lai an um lo kha cu le an um khan kan buai awk kha a si lem lo zeicahtiah tha tein um ko si kan cun Chin miphun an si ko ca ralkap Chin veve kan si ca raltu khat ding kan si ai daw ding kan si ko i atu zong cu atu thinlung put an kenmi tu khi cu anmah ralkap chungah awlnak cun tat yin hmu na tanglei nih cun thinlung nih ral kan duh bak lo mah le mah kah hi cu an duh bak lo kha si ko asinain an cunglei nih cutin khati an timi kha an duh lo zongah ralkap an si ahcun an zulh te lai tikah khan atu tu hi cu a piat te ti ko ahcun an duh len zongah hriam le nam nih an ngei lo cu mu le takhan an kir hro i keimah ka hmuh ning bak in donghnak bak van chim ahcun mah hin kan um lai i Falam peng area hin CNF CNA nih hin kan chuah tak hna seh law zalong nawn te um kho si ti khi an duh ko a fiang Si. Mu le kha kha zawn te khan cucaah cun thil hi kanmah le tampi kan ruah ko lai i asina belte in zeitik hmanh ah an hmuh khawh ti lo dingmi tu cu leilet sakhan te hna kan headquarter an timi tu kha cu zeitik hmanh in a ngah hlei lo an hmuh lai lo caah khan Falam peng area tu Varin Lungpi tiang hei te ko su te. Ka ka hrawng hrang area tiang i an lung an i tlin ko si sia khan cun CNA nih hin Surbung tlang i a khi va chia ha Falam va hak pi piak herh lo cu mu ngai ngai te cun ka ka dirhmun ka se nan a pakhat nak ah an thinlung put kha a thiang i a clear ko si ahcun CNA CNA kan pu le nih hin khaka minung rak kir u ti kha a har zong a har lo cun cun bang ha le zong a herh zong herh lo i tu ka chim bantuk hin ral sa khi sa kha ral la ter bantuk dirhmun kan si cu tu kan mah tu hi mu ralhrang vung veng kai se tu ka chim cia bantuk khan Falam man lut siu law vawlei cung pumpi thein do CNM CNA nih thisen in Falam kan lak cia mi ralhrang he an i kom e an i tuai kan ti khi kan kan rak chim kan ngaih lo ralhrang kut an pek ko kan ti ko lai cu diam in mah kha si caah khan atu zong fak te kan chim cang mi Falam an rak an luh sual hmanh ah nama nan hngah ko kha ka ti cang mi kha tang den mi kha mah ka si mah kha kha dirhmun kha kan theih kan cuanh viar ko an mah an cuanh ko cu caah cun a ngai ngai ti cun khika area i an i lungtlin pi ko ding a si khan cun an um ko ti khin an kap hlei hna lo cu Si. I ka van chim duhmi point cu i kah ṭhan hau lo ti khan khika an umnak ti kha cu an um kho ko. An kan kah thawng khan lei le kan pe hlei hna lo an kan tei hlei fawn lei lo caah khan anmah zong an thi kanmah zong kan thi an na tuk lai mah zong mu a herh lo cu salo maw Si. An i timhmi kha an final target kha chim ko ahcun zeitik hmanh ah pek ti lo ding hmunhma si ko cu. Chinland Council le CB hna CEC an i ton i ṭha te bia na ruah hnu ah kha hnu ah khan cun thil a vai thleng nawn kho. Na atu boruak in CB le CC kan um chung dirhmun cun leilet kha cu an kut ahcun a phan lo hrimhrim lai. Mah kha tiang lah an timh si khan cun an lak kho fawn lai lo. Thisen in tam tuk an liam fawn lai. Cunak cha cun atu ka chimmi Falam area te kha an duh ko si cun i kah hau lo te khan luat te khan an tlong leng ko lai. Kha anmah duh thimnak bak si. Le ramleng ummi an pu le pawl zong nih a kal kho lomi a ke a beimi kha thil khing tuk khit i phurhter peng kha hruh rian zong a si. Mah thisa dawt lo zong a si. Cucaah cun ramleng a ummi CNO upa pawl zong nih khan nan ralkap pawl nih hin mah le mah tuk an duh hrimhrim lo. An theih tuk. Mah le mah thisen luan he an lunghmuih lo, an di zong a riam ve lo. Cucaah cun an phurh khawh lo dingmi, an kalpi khawh lo dingmi, cuai 20 a phurh kho dingmi do cuai zan hi khit an timh hna cu. Cu tluk a simi kha na miphun na ram na thisa na dawt ko si ahcun hnek an hau lo. Nan duhmi Falam te kha cu nan area cun nan nan sinah a tun na tlai lawng a phan ṭhan ko lai timi te kha van chim ka duh tampi ka lawm.